Tailándia liuhusi Embaixada iha Timor-Leste hala'o atividade doasaun ba apoiu feto no labarik ne'ebé sai vítima ba violénsia bazeia ba jéneru. Atividade ida-ne'e realiza hodi komemora loron memoriál Sua Majestade Liurai Boot Bhumibol Adulyadej, ne'ebé monu iha loron 13 fulan Outubru, no mós loron memoriál Sua Majestade Liurai Boot Chulalongkorn, ne'ebé sei selebra iha loron 23 fulan Outubru ne'e. Kinta-feira ne'e, Embaixadór Tailándia iha Timor-Leste, Atipat Rojanapuibulia, hatete, atividade voluntáriu ida-ne'e hanesan inisiativa reál embaixada nian atu fortifika relasaun amizade entre povu Tailándia no Timor-Leste. Nia deklara, Tailándia sei kontinua apoia organizasaun lokál sira iha Timor-Leste, hanesan iha área edukasaun, saúde no protesaun sosiál, nu'udar parte ida husi relasaun diplomátika ne'ebé metin liután entre nasaun rua ne'e. Of course, Thamada Foundation, we put money to towards the, this is another honor, you know, for Thai Embassy. We're here today to support the Thamada Foundation. Since your establishment in 2008, you did many noble and very good things for the vulnerable groups in society. The embassy, the Thai Embassy really is very happy and very proud that, you know, we can be partner in supporting the victims of gender-based violence. I believe that, you know, your contribution to support them for the access to education, the life skills, professional training, and the research. Enkuantu Diretora Ezekutiva Organizasaun Casa Vida, Alzira Pereira, agradese profunda ba Embaixada Tailándia ba sira-nia solidariedade ida-ne'e no apoia ida-ne'e importante tebes ba labarik sira. Portantu, apoia ida-ne'e ba dala rua nian ona, no fiar katak atividade hanesan ne'e bele ajuda tebes labarik vítima sira. Katak husi Thai Embassy, sira fó donation ou doasaun hanesan ijiene sira-nian, ne'ebé mak ita-boot sira haree iha ona kotuk, i sira fó ida-ne'e atu oinsá atu bele ajuda ba labarik vítima sira ne'ebé maka sira presiza iha ne'e. Entaun, ho razaun ida-ne'e, ohin ami selebra atividade ida-ne'e, ida-ne'e ba dala segundu sira ajuda ami, entaun kada tinan sira sempre lori doasaun ba iha. Entaun, ida-ne'e sai hanesan ajuda tebes ba iha labarik sira ne'ebé maka sira presiza iha ne'e. Tanba hanesan ita hatene katak ami depende ne'e ba iha doadór orsamentu kona-ba ijiene buat hotu-hotu. Entaun maibé ida-ne'e sai hanesan bensaun, doasaun ida-ne'e sai hanesan ajuda tebes ami ba Casa Vida, liuliu ba labarik vítima sira ne'ebé maka iha ne'e. Entaun espera katak buat ne'ebé maka sira haruka mai, ida-ne'e sai hanesan ajuda ka hanesan barak tebes ba iha labarik sira ne'ebé maka iha ne'e. Entaun hanesan ne'e, obrigada. Ami garantia katak ida-ne'e ami sei utiliza, sei uza, no sei distribui ba labarik sira ida-ne'e ne'ebé mak iha ne'e. Tanba agora daudaun sira iha ne'e hamutuk 30 pessoas, entaun ho bebé na'in neen. Entaun signifika katak ho ijiene, ho popó, ho sira ne'ebé mak iha ne'e, ida-ne'e bele sai hanesan iha funsaun ne'e, ou impaktu ka sira sei utiliza ida-ne'e hodi apoiu sira-nia nesesidade ne'ebé sira iha. No governu Tailándia, liuhusi sira-nia embaixada iha Timor-Leste, fó doasaun ba sasán sira hanesan rinso, sabaun no sasán seluk tan ba Fundasaun Casa Vida. Casa Vida rasik nu'udar organizasaun lokál Timor-Leste ne'ebé fó kuidadu, protesaun no kria ambiente saudavel ba feto no labarik vítima sira husi kazu violénsia bazeia ba jéneru. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.